Nilhah a Pathen thu a kihoulim diuvin, Pathen lungthim tongkha hinkho ti thupi mangcha in Pathen thu a chomkhat kihoulim diuvin kahin deijin. Pathen thutheng bu simdoh diuvin, Psalm number 37 chang 5 chu le Proverb bung 3 chang 6 chang 7 kahin sim ding ahi. Psalm number 37 chang 5. Lampi Pakai jenga lunglut in, ama jenga kingaijin, aman nabolpeh nante. Bana chun Proverb bung 3 chang 6 apat chang 7. Nachena lam lama Pakai jeng phongdoh in, chutile aman nalampi jouse nasem jangpeh ding ahi. Nangma mitmun kichang chehsah dan Pakai jeng gingin thilse a konin kihin mang jo. Simdoh ho jouse Pathen in abonchan keiva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga tao tauve. Ka Pa, hijing ka Pathen, tuni lhah hin, lhah hoitah neimusah uvin, kei jong nacha keima kisong lal pumpum in, nahoubung mite masanga kahung dingdoh in, Pathen, nangma kahin song maimai a hung ding kahi, ima kahilou kahe, hijongle neidingpi a, tuna hung kikhom, nahoubung mite masanga neimanchah a, nathu neiphongjolsah ding ahi ti bou hi, kakinepna hijeh in, avel in na-angsung kahin lhut in nakoma katao in ahi. Neimangcha dingin thangvah pumin, Huhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Miching, mithem ho chun, khang kiti hi achom chom in ahom khen un. Khang kiti hi achom chom in ahom khen uvin. Kahin sim lhah lhah ding ahi. Tulai chateu, chuteng le khanglai ho umchan toh hung kilou jong um ding ahi. Kaven hile kei chate toh kitona jong tamtah umin. Miching mithem ho chun, kum 1901 a pat a, kum 1901 a pat a, kum 1924, kum 1901 a pat a, kum 1924 chan hi greatest generation, greatest generation, GI tin asei un. Hiche phat sung hi ipi a kipan ham tile, leiset gal len ni, Japan gal masang a peng ho chu, hiche khang chu greatest generation kiti. Abanin kum 1925 a pat a, kum 1945, 1944 a pat a, 45 a pat a, 1945 sung hi traditionalist akitin, ahilouleh silent generation kiti ahi. Hiche phat sunga mi hana peng ho chu itobang ham tile, peng ho hi natong ahat un, thip chet chet in natoh, atoh ding ding bou akitoh uve, ana hi uve ti. Hia chu silent generation tia ana kihe ahi. Abanin kum 1900, 1946, kum 1946 a pat a, kum 1914. Hiche sung hi baby boomers, baby boomers ahilouleh boomers, boomers generation tin akihen ahi. Ipi a hiche boomer generation kiti ham tile, Japan gal ahung kichai ta, eihon Japan gal atiu. Leiset gal len nina chu ahung kichai ta. Leiset gal len ni lai chun mi atam atam chu sepai jong, mi jong, thil jong, loi jong, tamtah ana thin. Mihem jong atam atam thi ahi. Hichea gal a hingdoh ho chu sepai ho ti taute, sepai ho jong, adang dang jong a in a hung kile tauvin, ahile chuphat khang lai hin mi ho chun cha tamtah tah anei uvin. Mi insung khat a chun chapeng chu 10 chunglam ana peng in ahi. Hichun boomers generation tia kihe ahi. Hiche phat lai ana peng ho lah a dinga hetthei dol chu koi ham iti ahile, ana peng ho chu Presley kiti ho, lasa them Elvis Presley, chuteng le Beatles ho, hiche ho hung seilet, hung khanlet lai, chulai chu amaho khang sung chu boomers generation. A insung a mi atam atam, tamtah tah min cha ana hin lai khang, hiche lai chu boomers generation ana kiti ahi. Amanin kum 1965 a pat a, kum 1979, hiche khang hi ipi khang kiti ham tile Generation X akiti. Hiche generation tamtah um ahin, ahinla themkhat bou kahin sei ding ahi. Hiche Generation X, 1975 pat 1979 sunga peng ho, peng sunga hin thil tamtah kikhelna aumin, hiche masang chun miho hin Christianity bou hi hinna um ahi tia ana gel ahi. Ahile hiche phat sung hin Generation X ahung lhun phat hin ipi hung hitam tile, kho tamtah ahung potdoh tan, Christianity seh seh a bou huhhingna umlou ahi. Huhhingna kiti chu Hindu a jong aumin, Ram natahsan a jongle huhhingna nanei ding ahi. Ahiloule Muhammad, Allah chu natahsan a le huhhingna nanei ding ahi, ti ho hi ahung pang tan. Chule hiche sunga hi kei jong peng kahi. Generation X sunga hi kei jong peng khat kahi. Nangma kum pen dan chu nave leu chun, hiche sunga kei jong kapeng ahi tia gel doh diu ahi. Abanin, kum 1980, kum 1980 a pat a, kum 2006, kum 1980 a pat a, kum 2006 sunga peng ho hi ipi kiti ham tile, Generation Y tin akihe in. Generation Y. Tuchana Generation Y tia kihe ahi. Hiche generation chu ahin. Tile, chulai sunga peng ho chu thu tamtah sei talouvin. Chujou chun, 2006 a pat a, kum 2006 a pat a, tuchan sunga peng ho hi Generation X tina kihe kit in ahi. Generation Y, Generation X. Tua khangthah ho, atamjo hi, hiche Generation X le Generation Y sunga hi peng khangthah ho chu ahiuvin ahi. Hiche sunga khangthah peng ho umchan dan hi, miching mithem hon aseinauva chun, tulai khangthah nachate hon veleu chun kilou ding ahi. Amahon seinauva chun, nichen ponsil hoi sangin, amaho kivon nomna chu itobang von ham tile, akhup chung ga akeh ding. Akhup chung ga akeh ding von. Chuteng le atokai jong chu akichen a le, lhadih dih ding, ivet na le ga kikai topi nom jeng phat tobang khang chu ahi tin asei u ahi. Chuteng le amaho chun, kisemtup jong um behseh lou, kisemtup jong um behseh lou. Chuteng le an neh phat kiti jong umpoi, hiche khang sunga peng chate ho hi. Nuten an hon min un, an hung kinen ati jong le kagil akel poi atiuvin. Ahivangin ane, ane jeng uve. Ane, ane jeng uve. Kagil akel poi atiuvin, ahivangin ane, ane jeng uve tin ahi. Chuteng le amaho hin, abana chun, imut phat kiti aumpoi. Imut phat, masang lai chu, minu mipa ho chun tu hi jan ahitan, nilhah hichan hi touvin an tou khom un. Imut phat ahitai, tile imu jeng e. Ahile hiche Generation Y X sunga peng chapang ho hi, imut phat kiti anei pouve. Atahbeh in, minu mipa ho hi imu in, tuin kum 12 lam hitante, itia ihung khah ahile, ichate ana lam ding ding uve. Chuteng le, imut phat hitam itile, ikache doh ahile, kitchen lama an ane le lou, ngam kit chu. Amaho dinga an neh phat jong kitup aumpon. Amaho dingin imut phat chu itobang ham tile, pung 11 lam ahi phat teng le, amit u ahah dul cheh, ahah dul cheh ti. Alim cheh, alim cheh uve ti nei. Alim cheh, alim cheh un. Teng le, jingkah teng le, ajing thou pouve ti. Hiche khang sunga peng ho hi. Nachate ho nakhol leu chun, ti am ana ve leu chun, ajing thou pouvin. Abang loi chu jingkah thou ma le in, a imut lhum ken khovah amu louvin, nilhah lam khojin teng le thou kit uve ti. Amaho dinga hin English te thucheh asei uvin, "Early to bed, early to rise, make a man healthy, wealthy," tia jih sangin, jih phat ding hile, "Lately to bed, lately to rise, makes a man ti ding a jih ding a um doh in ahi ati uve. Tulai khang hiche Generation Y le X sunga peng ho, chan dan, miching mithem ho, tulai tu phat na a khol louvin, masang lai, miching mithem America, miching mithem ho na khol doh peh u chai tan ahi. Tena amaho hi technology toh pengtha ahiuve ti. Technology. Ahung peng ha, apao thei lou lai jong mobile tham le, tham jet jet chu, khoi jet jet le. Khoi jet, khoi jet um tin. Eiho sang le he jo. Kei jong ka het lou um tin, ka chate ka kou uvin. Ka phone ipi ti tam thap pi tin ka ti le, neo pen hung jong le. Aka khoi jet nai le, kithei jing e. Ahi chu amaho hi technology toh pengtha ahiuve ahi. Hetlou umlou ahi. Abol thei dan dan chu TV khat, Android TV khat kanei uvin. Alona jeh himhim kahet lou, kachaten a mobile phone a TV ana suto uvin, ana ve thei uve. Kei chun bol ding kati teng kakou a kabol. Noa jong ti mai. Minu tamtah, mipa tamtah tulai phone anei un, ahivang aman ji apouvin. Ichate, ahung peng ha, ahung tou thei thei jong tiu te kati. Ahung tou thei thei jong phone ve leu chun, phone ga pu leu chun, tham jet, tham jet, tham jet ti, khoi jet, khoi jet ve ta. Ei chu ipi ham tile, akhang hi technology toh hung pengtha ahiuve ahi. Hichun, tulai khang hi itobang khang ham tile, khantouna lama va, khangtou cheh, khangtou cheh. Jeh, ahivanga Pathen toh kinaina lama vang, gamla cheh, gamla cheh, gamla cheh khang chu ahi ve. Hichun hiche khang a hi, ipi ti ihin diu ham, iti hin koi man diu ham ti hi, tuni lah a, themkhat kasei nom ahi. Hichun Bible hi isim a ahile, Bible a hin, Pathen lungthim tongkha, leiset hi iga sei bang un, akhang hi kikhel ahitai. Kachate koma kakilhaset ham jin. Nangho jong nakati diu ahi katahsan e. O kachate, nanu napa keiho hi, napa kei hi kati chu. Napa kei kahi, kahin dan, kaneo lai kahi nahe lou chu tuna hi. O kapa nati diu, nakihabol diu ahi. Pathen thu lamen lang themna lamen jongle, nakihabol diu ahi. Ahivangin, kaneo lai kagenthei nau nahethem tapouvin, nasumil uvin nangho hi kati ji chu, kalhase ji tah be be a. Nakom kom le kahiso ji chu. Napa kei hi, jan teng jongle, sil ding neilouva. Ka inko-a chu pon khat, pon themkhat kanei chu, dap kasa behseh kache in, gapleng chu um, bora chu kalah a kakisil khum chu. Thokang hat in, kangkal chu um ding aumpoi. Hichu jouse hin kol lah le kasim ahi. Hijongle tun phai sunga kachensah mai mai. Nom nasah bol tam kati ji chu. Nangho nati diu ahi. Ahivang chu, gel a tunin, chate ho, kichungto lam nan nahiuvin lang, miching mithem ho ana kholdoh sao vang chu ahitai. Hijongle amahon, hitobang a ikhankho hinkho um ding ahi ati man a hi, i um diu hilouvin, tunia hi, Pathen hi, ichi, ikhantou cheh cheh uva Pathen, ihaimun cheh cheh diu ham. Ahilouleh hiche khantouna toh thoh a hi, Pathen lungthim tongkha, hinkho iman diu ham ti hi, tuni lah a, Bible thu a kona, chomkhat isei diuva, kadeilhen ahi. Amasapen in, Abraham hinkho hi, Abraham hi ipi tobang hia, hibang lom lom a soh le chilhah te, phattheiboh chang ham ti, kalungthim a kagel gel jing ji chu. Hichun kei jong, ka Google ho, ipi ho kakhol in lekhabu kakhol lai le. Genesis Rabbah kiti lekhabu, kum 1900, kum 1000 le kum 500, kum 500 le kum 400 le kum 500 AD laiya chu kijih ahitai tin, akisei jin. Chule Quran kiti Muslim ho lekhabu chun ipi asei em tile, Abraham chu apa chu Terah ahi. Abraham chu apa chu Terah ahi. Terah hi koi ham? Nimrod lengpa, Babylon, Babel insang kisah lai lengpa, asemangpa chu ho khat ahi tin. Asemangpa chu ho khat ahi. Ama mopohna chu ipi ham tile, milim hou dan, milim hou ding kisemna, chu chu Terah hi amopohna ahi, tin akisun in ahi. Hilaiya, Terah in milim ho asem a, ahou laiya, Terah mihon hou dinga akichoh ding tengle, Terah in avettup ahi, tin. Hiche laiya chu ipi tam tile, Abraham hi kum 4 bou nalai ti chu, kum 4 kiti chu chapang neocha ahi chu. Ahinla jin Abraham in apa Terah koma, He pa, hiche milim ho vang hi Pathen hiponte, Pathen hing khat seh vang umte inte, ana ti chu. Pathen lungthim atohkha hi Pathen thangvah in ahi. Apute, Pathen lungthim tongkha kiti chu. Koiman Pathen hetalou. Kiletsah kihoithona. Na, Genesis sim leu hen, imu diu ahi. Hung uvin. In sang khat sao tave. Eimin kithan sao tave. Te kiletsah ding dan dan chu. I khantou tave. Tunia hi khantou kiletsahpi, chate naote. Minu mipa ijat ham. Na inchen na khantou na kiletsahpi am. Pathen adeilou pen ahi. Terah khat chulai chun, hung uvin, in sang sao tuvin, van chan in sa tuvin, eimin kithan sao te, Pathen lunghang ding dan dan chu, chulai khang a hi, koiman Pathen hetlou lai jin, Abraham in, He pa, kum 4 chapang chu, He pa, hiche milim ho vang hi, Pathen hiponte, Pathen khat mang ding ahi, ti chu, Pathen lungthim akhoi kha tan ahi. Hichun Pathen in hiche Abraham chu ahin hol in, Genesis bung 12 a chu, Abraham, nanei nagou, na insung mi dalhan lang, keiman katepeh, kakoupeh na, kapeh ding gam jon tan nati ana kou ahi, Pathen thangvah in ahi. Hichun Abraham in ahin kosohpi apa, anu apa chu ahin puijin, Ur khopi a konin Canaan gam ana jon e ti hi Bible a imu chu ahi. Thim tohkhat tongkhat ahi sopite. Hichun, themkhat kasei be leng, Abraham in, hiti ana kisei, Bible themon seinau chun, Abraham in hiche Ur khopi ana dalhah a kon, Euphrates luipi ahin pal in, Euphrates luipi ahin pal chun, tui lenpi ahi chun, ahin pal chun, mihon ama, tuipi galkaipa atiuvin, hia chu Hebrew kiti min hi ana peh u ahi. Hebrew, tuipi pal galkaipa, tia hung kisei ahi. Hichun sopite, tunin, hiche chapang neocha kum 4 chun, Pathen khat um ding ahi ti chu Pathen aja le in, Pathen in kei hol umlou ta, kei min tha ding umlou ta ti lai in, Abraham in, Pa, Pathen khat vang um ding ahi ti chu Pathen in aja kit in, Pathen in, o, keiho mi um nalai ham ti chu ahet ding dan in tun kisei le. Tunin chate naote ho, Pathen he um ta hijongle, Pathen, kei vang, nangma ka Pathen iti, Pathen koma seikhom ding tunin, chate naote ho, tem nahi ve. Hichun Pathen in, Abraham jal in, Israel te phatthei boh in, tu jingkah speaker pu nung seijin, Pathen in, Abraham jal in, Israel te phatthei boh in, tu chan chan in jong phatthei boh jing in ahi. Tu chan chan in phatthei boh jing in ahi. Tekah in America gam a, America te khu mi 100 lah a mi ni bou, mi 100 lah a 2%, mi 100 lah a mi ni bou, Jews te Israel te ahi ve. Ahivang a haosa lam a isei teng le, America mi 100 lah a mi 80 chu Israel te ahi ve, mi haosa. Ipi jeh ham? Abraham phattheina chu tunia Israel chate chang ahi ve. Pathen thangvah in amen. Tunia iphatnau, ihoinau jal louvin, teng le ithemnau jal a, itu ichate ho Pathen in phatthei boh ding louvin, Pathen toh kijopmatnau, Pathen toh kihetnau jal a bou, itu ichate chan a jong Pathen phatthei boh chang ding ahi. Abraham in maicham nasem nasem Pathen koma ana tao tao. Tunin minu mipa ho, nikhat hi i pastor pa in thu khat asei, kei vang kanom poi. Pastor pa in Langol a maicham jing ding tin, kei vang kanom poi, ngan sei ji tin. Kei vang chun maicham semna vang kiti ahi, minu kangansei nailou ahi. Ahi chu maicham sem kiti mipa ahi kati ahi. Mi abang khat in minu nang panu ti kei vang kalop lou ahi. Kei kaum nalai in ahi. Kei kadam in ahi. Hia chu minu chu tou khim khen ding ahi. Kangansei lou la ding ahi kati. Tuni mipa te ho, maicham semlou, mi maicham semlou, nang hin kibol lou, tia sei uvem, lel toh keu uvin. Insung maicham, Abraham in maicham sem jingin, phatthei changin ahi. Tuna mipa te ho jong, maicham sem jinga, itu icha, chan geiya phatthei chang dinga, Pathen in ei jong, ei deilhen ahi, ti hi, i kitilkhounau ahi. Abanin, Daniel hinkho, Daniel bung 1 chang 8 a pat chang 21 chan hi isim a ahile, Daniel chu Babylon lengpa Nebuchadnezzar chun Judah gam, Jerusalem chu lah agot a, Pathen in atildoh tai kiti chu. Pathen in atildoh in Judah gam, Jerusalem chu alagon. Ipi jeh a alagon ham ti chu isim tauvin. Sunday school a isim in nageldoh um thei ding na mai lai diu ahi. Ipi sei em? Nebuchadnezzar agel dan a chu, houin sung hi kilut le, ahao a hao diu, chu tampi sana, dangka tamtam ding hi, hiche chu alah nom hi khatna. Anina in, Judah mite hi miching mithem ahiuvin, hichun agollhang ho, aching athem gollhang phat khat hi matdoh a, amaho chihna themna hi lah a hichu Babylon gam a vaihom na a man ding ti atup jeh a, Judah gam Jerusalem hi alah gon ahi ti ina sim u ahi. Hiche laitah chun ipi tam tile, Babylon lengpa Nebuchadnezzar chun Jerusalem chu ana la tan, Bible a imu bang uvin, Daniel lekhabu a imu bang uvin, Daniel le gollhang mi thum, Shadrach, Meshach, Abednego, amaho sese chu apui tauvin. Chulai kah a ipi tam tile, lengpa chun, hichea chu, akilhengdoh gollhang ho sese chu, melhoi tahtah ho chu, lengpa neh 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 diu, lengpa don don adon diu ahi ti, thupeh akipe tan ahi. Ahinla, hichea Daniel le aloi ho vang in ipi asei em? Sopite ho, Daniel le aloi hon ipi asei em? Keiho vang, lengpa neh neh, ju le sa kaneh lou diu ahi, Pathen thangvah in umhen. Pathen lungthim tongkhai jo ahi. Pathen lungthim khoikha kiti, Pathen lungthim tongkhai ahi. Hichea, Judah te hin, langkhat a sei dingin Judah te lengpipi ju jong don thou uve. Sa jong aneh uve. Ipi ahilai ju, Daniel le aloi ho hin, ju jong kadon lou, sa jong kaneh lou diu, lengpa neh neh kaneh lou ding ahi ti ham. Tahbeh in, Bible theng ho chu sei a, Nebuchadnezzar lengpa gam chu alen alen, gam 120 val ahi ti chu. Gam 120 a vaihom ding chu miching mithem tahtah chu adei ahi. Babylon Administrative Service, tulai Indian Administrative Service, ahilouleh India, Manipur Civil Service tia kilhenna tobang ahi, hiche khangthah ho kilhen diu ahi. Hijeh chun amaho lengpa neh neh, atui tui nehsah diu, tengle amaho chu kive ding ahi. Tobang a kibol lai hin, Daniel le aloi ho vangin keihon vang kaneh lou diu ahi ti. Ipi jeh ham Bible theng hon seinau chun. Hichea Daniel le aloi hon kaneh lou ding ahi tiu hi, amahon sa jong aneh nauve, Judah ten sa jong aneh nauve, ju jong adon nauve, ipi jeh a lai hi da tin ham ti Bible theng hon kholnau chun. Hiche la Babylon lengpa in a ju kidon le sa kineh ho hi, amasapen a kidon masang le akipohdoh masang, tengle hon dinga kibol masang ahi, Babylon te le, Babylon te pathen, milim pathen masang ahi, gakikatdoh jeh a, hijou tengle chun mipi kinehsah ji ahi kiti. Hia chu, hiche doi le kao masanga kitungdohsa, sa le ju chu kadon lou diu ahi ti hi Pathen thangvah in umhen. Apite, hiche chu hiche Pathen in adei chu. Pathen lungthim tongkhai ahi. Tunin, ipi ti ta. Hichun ni 10 jouvin kivetna um tan ahi. Amaho mel jong hoi pen in, achihnau themnau jong adang ho sangin athem jo tai ti chu Bible in kicheh tah a isei u ahi, Pathen thangvah in umhen. Tunin, khangthah te ho, mipa ho tute, khangthah ho keu, mipa ho. Mi tamtah ju le sa neh henlang, Ahile ipi ipi bol hen lang, athei lou jongle, kei vang ka Pakai dingin lungthim le kahinna thengtah in pang inge ti, tunia khangthah te ho kachom nahi uve. WhatsApp a thil khat ahung kithot in kave, kalungthim tong khat, kalunggel a kamu chu ipi ham tile, nikhat gollhang khat lenna atou uvin, lenna tou lai in, air hostess ho chun ju ahin don un, aban ban chan kitao. Gollhang pa in thao in ken kadon poi. Chevin lang pilot pa kape uvin ti. Achu pilot pa kape, ken kadon poi. Pilot pa khu ju don ngailou ahi. Ipi jeh ham tile lenna tol ahi, memin koi jan hi aman apo ahi. Ju don hen lang hitale, kham tale, alenna tolna hi boi thei ahi a chu ma, 24 hours sunga kiching tup chan a um a, ching tah a um a, kiveng tup chan a ju adon lou ahi ati. Hiphat a chu gollhang pa in ipi asei em tile, kei jong vana leiset sempa Pathen cha kahi, nikhat le keima eihung pui ding ahi. Itih phat a eihung pui ding kahet lou ahi. Yes, 24 hours hi kahinkho hi thengtah a um dinga keima kimutup chan a um kahi ti Pathen thangvah in. Apite, themna. Eiho jong Pathen, eisempau Pathen, hingjing Pathen, van leiset sempa Pathen, eisempau hi, ama nungjui nauva hi, ahitia theng jing dinga, kitup tah in hinkho mang dinga Pathen eidei u ahi. Tunin, thinglhang a kona hung gollhang nungah ho jong um in ate. Thinglhang lang igamsung u iche ahile, kona um le jengin, phai sunga um jenga chu chedoh lou mu lou ding ahi. Gammang kholai lai, akivat tol soh kei in, deilou um tah, kani le kibol um tan ahi. Tuna vang ken, ngampi lang kasei nom ahi. Tuna khangthah thinglhang lama kona hung a le kasima hung nam vai. Nanu napa te hon thinglhang lama kani le bol uva, hilai le kasima nahung ahi ahile, chevin lang, nanu napa koma, henu hepa, kani le nabol a, kani le nabol a, lekha sim ding kahile, kei jong lekha sim ngatange ti chu Pathen lunglhai lou te kati. Ahi chu kachom lou e. Kakho a kachengin, kum tamtah kachengin, mi tamtah in ganja le bol, ipi bol le, kham le bol le. Chate lekha sim un Delhi lang ma tu akoi jun, hoilai lai koi un. Ahivang khatcha mi doh um pon ahi. Kahe ahi. Hia chu kachom lou ding ahi. Sanga chu, henu hepa, hiche nabol a lekha sim sa ngatang kate, Pathen lungthim toh kha jo ding ahi. Ngatang kate, lekha sim ngatang, hi sang hin, natong tao te ti leu. Sangin, henu hepa, lekha sim nati ahi. Nakhut man in natong hon in lang. Ahilou le, mission pang hon ta. Ti jo chu kachom inte, ti jo le kati, Pathen lunglhai na jon kati katahsan ahi. Lekha kasim lai in, ka school fee pe ding um tapon. Kapan hai tan ati pe. Kapan ngatan ati. Kanun ipi asei em, kanun in, kachapa lekha sim hai thei ponte. Soh in pang jong le pang tang kate. Kachapa vang lekha sim ngah na thei lou. Kapan ngatan. Kanun sim in ati. Hichun kanu thusei in lekha kasim in. Tahtah in mi soh tobanga natong ahi. Tun hilai dinmun a kading thei. Pathen kathangvah in ahi. Sopite, chate, naote ho. Tuna hi kati, kachom nahi uve. Thinglhang a hung chate um jong le. Tahbeh kasei hi. Mi tamtah nabol in chate Delhi tolpi, London te soh um jong le. Kachom lou ding ahi. Ahi chu Pathen lunglhai lou ahi. Hichun, tunia, chate, ju le sa nea namu jongle, Pathen mina nangah diuvin kati mun ahi. Pu DP Haokip, tunin, thusim khat khat asei, kajah dol khat. Kalungthim atong lheh jeng, Pu DP Haokip in. Hitin asei ahi. Keima, Assistant Commissioner Tax kahi lai, income tax kahi lai in, Mumbai langa posting kahi tan. Kalhun lai in, ipi tam tile, officer ho jouse nilhah khat party bol ding ahi tin, party bol tauvin. Kei chunga Chief Commissioner Income Tax khat aumin, gol khat aumin, Miho chun ju jong chu aman tam lai lai chu company hon ahung pe u, ju man tam lai lai ahung pe u ati. Ju man tam lai lai ahung pe lai un. Adon un, ao jeng uvin ajite ho toh, koi koi toh ta chom lai in. Chief Commissioner Income Tax kolpa chun hitin ahin sei. Kei chu ju don lou kahi jeh in, kaji toh um kahi jeh in, ju don lou kahi jeh in, ei jong so nom e ti chu. Ei jong so nom e chu ipi sei ham tile, Mister Haokip, la khat hin sa, tin. Kei jong, ipi la sah ding ham tia kagel lai. Jat jong kajah chan, lai in kajinu chu, guitar khu lan la sa te ti. Kading doh lhon in, Amazing Grace, how sweet the sound. Iti ngai tam, lungset kidang. Chonse kei hat ta, ti la kasah lhon in ti chu. Mi officer tamtah lah chu la kasah lhon in. La chu kasah lhon in, guitar katum in, kaloinu toh Amazing Grace la kasah lhon in ahi ti chu. Kasei nom chu sopite ho. Ajing in, eimi golhang thum ahung e ti chu. Amaho hi income tax inspector mai mai thum ahung e ti chu. Ahung uvin, kon ahung kiuvin, ipi ham kati in ahung lut uvin. Ahung pan uvin, sir. Jan lha a, mi chujat lah a, mi chujat lah a, eisempau Pathen, Pathen domsanga, min ju le sa neh lai ja nangin, nangin, eisempau Pathen min nachoi a hung a, Amazing Grace la nasah ding chu. Kalungthim natongkha behseh jengin, janin ka imu pouve ti chu Pathen thangvah in. Janin ka imu pouve, imu thei lou kakhoh uve ti chu. Keiho bep bep Pathen hou kija, ju kidon a neocha, sa neocha kila. Kasappauvin, ju jong don lou a, Amazing Grace ti kol le vai lah a, Pathen hou lou lah a la sah chu tile. Janin imu louvin ka um uve, sir, keiho jong tu kha. Tua pat a keiho jong, ju don talou ding kahiuve, tin kitep uve, Pathen thangvah. Tuna hi, ihinau, Pathen cha kahi tinau seh seh hi, lolhing lou ding ahi. Sopite, Pathen in kiloupi tadem. Pu D.P. Haokip pachat mong mong, tukum in jong hung in, a Bible sim dan jong sei, tukum seh seh jong 13 ve ti ham, dal dal kasim chai tai ti. Ngaito a pachat mama jing in ahi. Sopite ho, tunin chate naote ho jong, tekah in, laiya Daniel le aloi ho jong hi, don thei hi, neh thei hi, ipi jeh ham itile, lenglen pen pen thupi, thupi, don lou thei lou hi. Ahivanga chu lenglen pen thupi chu, nelkal jou a, ding ngam cha ho chu Pathen in adinpi ahi. Hijeh chun Pathen in ipi ham, ipi ham, Daniel le aloi ho chu mang le thei jong ape, chihgil jong ape, thil kidang dang hetthem thei jong ape tan, Pathen thangvah in um hen. Tunia hichea dinga dinmun a ding dingin, chate naote ho, tenin mi pate ho jong, bonchang keiuva, ikitem nau ahi. Chaina, na chun, Joseph hinkho. Hia insung hi Joseph hinkho ahi. Joseph, Canaan gam a kona soh a, kijoh a, Egypt gam a um ahi. Khangdong hoi, Bible sim a, amel hoi dan um sijin, kum 17. Kum 17 khang bep chu, ahoi a jong hoi din, amel jong hoi kit nalai. Bol nom nom, abol nom nom, bol thei lai khang ahi. Potiphar jinu, ajol jol jin, o, nei kichen, nei umpi, nei umpi, ajol, ajol jin chu. Khat ni sese jong chu Bible sim a, avel, avel, ajol jol jing e ti chu. Avel, avel, ajol, ajol jing e ti hi. Ngaito in, adihtah chu Joseph dinga ibol mo hilou ahi. Bible a hin, hitia nachon ding ahi, mi ji toh najon lou ding ahi, nahei nakompa nei nagou, namitthip lou ding ahi, ahilou naguchat lou ding ahi ti hi, Bible a, ahiloule, thupeh aum lou lai ahi. Joseph dinga bol thei ahi, ipi tile, hitia nachon ding ahi, Pathen khat seh bou nanei ding ahi, Pathen ni nanit ding ahi, ahiloule mi nei mi gou nadeichat lou ding ahi, mi ji mi cha mi gancha nadeichat lou ding ahi, najon lou ding ahi, toltha lou ding ahi kiti hi, Mosi khanga hung kipe bep seh u ahi ding ahi. Ati ahile chun, Genesis khang, hiche lai khang a Joseph phat a chu bol thei, koi in amu ding ham? Ahivangin, Joseph in cha thuseina, lungthim tongkha pen chu, Potiphar jeinun amat jeng a khu ipi asei em tia, iti nang chutobang thilse chu kabol ding ham? Ka Pathen, ka Pathen douna le, ka Pathen douna, ti chu la, ka Pathen douna la sei to. Leviticus langa bou hi chonset hung sei chu, hita chon ding, hita chon ding ti chu. Ahivanga Joseph in hiche khang a hi ipi asei, ka Pathen mai a iti, hitobang chonset chu kamu, kabol ding ham ti chu. Pathen lungthim tohkha e sopite. Hia chu ipi hung hitam tai. Chua thusei khat hi, ven, kapu in kei jeh a, kapu pan Potiphar in kei jeh a, insunga nei le gou jouse, abonchan kei khut a koi ta. Aman hepha talou. Kakhoikha theilou chu, nang ajinu bou nahi ti chu Pathen thangvah in. Kakhoikha theilou chu, nang ajinu bou nahi ti chu. Khankho jong lut nei, sopite ho. Khankho jong lut nei. Hia chu Pathen in Joseph umdan hi vet le Pathen lung hi, o kacha, iti, kei kalungthim a vet chu, o kacha. O, hichan gei nahi ham? Mi tamtah chonse tah, mi la nomdoh bol tah, kacha, nangma katah tah hi nalai na. Tunin, nang hi, ati, nang vang, hiche Egypt gam a hi, mi len pen a katun te tin te kati chu Pathen in. Sopite, hichun Joseph, soh a hung kikai pa, soh a hung kikai kai pa chu Egypt gam a Prime Minister in ahung pang in ahi. Thu khat gasei leng, tua Manipur a Outer Parliament, kum a election ana um in, hiche election a kaidoh pa Pu Lorho kiti pa thusim themkhat kahet in ahi. Hitia kasei hi, hiche Lorho hi, hitin asei in ahi. Aman thusim seina a, kaneo lai jin hostel a kaloipa toh kaum lhon in. Hostel room khat a hin kaloipa toh kaum lhon in le, kaloipa hin dongma nei nungah khat toh akim jin. Jan seh jin toh an dongma nu nungah nu hi ahung jin, kaloipa hi hilai chu alum khom jin lhon in ti chu. Alum khom jin lhon in, hiphat teng hin kei kahung doh in, polang a kaum jin. Polang a kaum jin. Ei, hiche kaloipa dongma nu hin hitin asei. Sopipa, kei kahung jing hi nommo nasah ding ahi. Nang ding numei khat kahin puipi ding ham ati, ati chu. Chu lou an kei, chu kei poi, kei Christian kahi, kati, Pathen thangvah in. Sopite, nikum kum masa khat a, MP election a um in, thingnoi lounoi tampi, pipi kitho in, ahivangin Pathen in mi khat hi sem tang kate tile, anop adang lou, adadoi asem ahi, Pathen thangvah in. Tunia hitobang sem thei hi, chate khangthahte, koi um diu ham? Kitah tah hinkho manga, thenna hinkho, hinkho mang ho, Pathen in sem louvin, don louvin, koi ponte, ti hi katahsan in ahi. Hichun, tun, India vai kihomna danpi kisemna a, Lorho MP khat kai tan ahi. Sopite ho, Pathen in mi khat sem tang ati louva, la sem, nom le da le, hithei himo jongle, asem thotho ahi. Hiche asem thotho ding lah a, jao dingin, chate ho, bonchauvin kati uvin ahi. Hichun chaina in, tuni, Pathen lungthim tongkha thei jin, ijou a Bible sim un. Nalampi Pakai jenga lhung louvin, ama jeng ngai, aman nabolpeh nante ti. Proverb chun nangma chihna maimai nasoh. Pathen gingin, aman nabolpeh nante ti. Tuni chate naote, mipa minu. Khatvei, Reverend Khaikhamila thusei, eiho, Malgari ho, Malgari ho, mi hausa ho, kum apu apa khanga hausa ho, Apu apa khanga hung haosa ho chan kum khat a phah ding abol jeh uvin, chonsetna kilung uvin. Tu chate hon pap apo gam ta ti hi geldoh in. Eimite hin igel dan uva hi, kei khang ichai le ichai jing na lungthim igel hi hilou ahi. Pathen in kacha phatthei aboh lou va, kei jeh a kacha phatthei aboh lou jongle, katu jong phatthei boh thei ahi ti pa hi gel pomin, mipa jong, minu jong, chate jong, bonchauvin Pathen lungthim tongkha thei dingin hinkho mang u hite ti hi ikitem nau hen lang, Pathen in bonchauva kei uva dingin thu phatthei boh.